26. Söz Kader Risalesi Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. Kader ile cüz-i ihtiyari iki mesele-i mühimmedir. Ona dair 4 mebhas içinde birkaç sırlarını açmaya çalışacağız. 1. mebhas, kader ve cüz-i ihtiyari, İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren, hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir. Yoksa ilmi ve nazari değillerdir. Yani, mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere, ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmamak için, cüz-i ihtiyari önüne çıkıyor. Ona mes'ul ve mükellefsin der. Sonra ondan sudur eden iyilikler ve kemalat ile mağrur olmamak için kader karşısına geliyor. Der, haddini bil, yapan sen değilsin. Evet, kader cüz-i ihtiyari, iman ve İslamiyet'in nihayet meratibinde, kader nefsi gururdan ve cüz-i ihtiyari, adem-i mesuliyetten kurtarmak içindir ki, mesail-i imaniyeye girmişler. Yoksa, mütemerrit nüfus-u emmarenin işledikleri seyyiatının mesuliyetinden kendilerini kurtarmak için kadere yapışmak ve onlara in'am olunan mehasinle iftihar etmek, gururlanmak, cüz-i ihtiyariye istinad etmek, bütün sırrı kadere ve hikmet-i cüz-i ihtiyariyeye zıt bir harekete sebebiyet veren ilmi meseleler değildir. Evet, manen terakki etmeyen avam içinde kaderin caiz ihtimali var. Fakat o da maziyat ve mesaiptedir ki, ye'sin ve hüznün ilacıdır. Yoksa maasi ve istikbaliyatta değildir ki, sefahate ve atalete sebep olsun. Demek, kader meselesi, teklif ve mesuliyetten kurtarmak için değil, belki fahr ve gururdan kurtarmak içindir ki, imana girmiş. Cüz-i ihtiyari, seyyiata merci olmak içindir ki, akideye dahil olmuş. Yoksa, mehasine mastar olarak teferrun etmek için değildir. Evet, Kur'an'ın dediği gibi, insan, seyyiatından tamamen mes'uldür. Çünkü seyyiatı isteyen odur. Seyyiat, tahribat nevinden olduğu için, insan bir seyyiye ile çok tahribat yapabilir. Müthiş bir cezaya kesbi istihkak eder. Bir kibrit ile bir evi yakmak gibi. Fakat hasenatta iftihara hakkı yoktur. Onda onun hakkı pek azdır. Çünkü hasenatı isteyen, iktiza eden rahmet-i ilahiye ve icat eden kudret-i Rabbaniyedir. Sual ve cevap, dai ve sebep ikisi de haktandır. İnsan yalnız dua ile, iman ile, şuur ile, rıza ile onlara sahip olur. Fakat seyyiatı isteyen nefsi insaniyedir. Ya istidad ile, ya ihtiyar ile. Nasıl ki beyaz, güzel güneşin ziyasından bazı maddeler siyahlık ve taaffün alır, o siyahlık onun istidadına aittir. Fakat o seyyiatı çok mesalihi tazammun eden bir kanun-u ilahi ile icat eden yine haktır. Demek, sebebiyet ve sual, nefistendir ki, mesuliyeti o çeker. Hakka ait olan halk ve icat ise, daha başka güzel netice ve meyveleri olduğu için güzeldir, hayırdır. İşte şu sırdandır ki, kesb-i şer, şerdir, halk-ı şer, şer değildir. Nasıl ki, pek çok mesalihi tazammun eden bir yağmurdan zarar gören tembel bir adam diyemez, yağmur rahmet değil. Evet, halk ve icatta bir şerri cüz'i ile beraber hayrı kesir vardır. Bir şerri cüz'i için hayrı kesiri terk etmek, şerri kesir olur. Onun için o şerri cüz'i hayır hükmüne geçer. İcad-ı ilahide şer ve çirkinlik yoktur. Belki abdin kesbine ve istidadına aittir. Hem nasıl kader-i ilahi, netice ve meyveler itibariyle şerden ve çirkinlikten münezzehtir. Öyle de
illet ve sebep itibariyle dahi zulümden ve kubuhtan mukaddestir. Çünkü kader, hakiki illetlere bakar, adalet eder. İnsanlar zahiri gördükleri illetlere hükümlerini bina eder, kaderin aynı adaletinde zulme düşerler. Mesela hakim seni sirkatle mahkum edip hapsetti. Halbuki sen sarık değilsin. Fakat kimse bilmez gizli bir katlin var. İşte kader-i ilahi dahi seni o hapisle mahkum etmiş. Fakat kader o gizli katlin için mahkum edip adalet etmiş. Hakim ise sen ondan masum olduğun sirkate binaen mahkum ettiği için zulmetmiştir. İşte şey-i vahitte iki cihetle kader ve icadı ilahinin adaleti ve insan kesbinin zulmü göründüğü gibi başka şeyleri buna kıyas et. Demek kader ve icadı ilahi mebde ve münteha, asıl ve fer, illet ve neticeler itibariyle şerden ve kubuhtan ve zulümden münezzehtir. Eğer denilse, madem cüz-i ihtiyarinin icada kabiliyeti yok, bir emri itibari hükmünde olan kesten başka insanın elinde bir şey bulunmuyor. Nasıl oluyor ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan'da Halık-ı semavat ve arza karşı insana asi ve düşman vaziyeti verilmiş. Halık-ı arz ve semavat ondan azim şikayetler ediyor. O asi insana karşı abd-i mümine yardım için kendini ve melaikesini tahşid ediyor. Ona azim bir ehemmiyet veriyor. El cevap: çünkü küfür ve isyan ve seyyiye tahriptir, ademdir. Halbuki azim tahribat ve hadsiz ademler bir tek emri itibariye ve ademiye terettüp edebilir. Nasıl ki bir azim sefinenin dümencisi vazifesinin ademi ifasıyla sefine gark olup bütün hademelerin netice-i sahileri iptal olur. Bütün o tahribat bir ademe terettüp ediyor. Öyle de küfür ve masiyet adem ve tahrip nev'inden olduğu için cüz-i ihtiyari bir emri itibari ile onları tahrik edip müthiş netaice sebebiyet verebilir. Zira küfür çendan bir seyyiyedir. Fakat bütün kainatı kıymetsizlikle ve abesiyetle tahkir ve delail-i vahdaniyeti gösteren bütün mevcudatı tekzip ve bütün tecelliyat-ı esma-i tezyif olduğundan, bütün kainat ve mevcudat ve esma-i ilahiye namına Cenab-ı Hak, kafirden şedid şikayet ve dehşetli tehdidat etmek, aynı hikmettir ve ebedi azap vermek, aynı adalettir. Madem insan, küfür ve isyanla tahribat tarafına gidiyor, az bir hizmetle pek çok işleri yapar, onun için ehli iman, onlara karşı Cenab-ı Hakk'ın inayeti azimine muhtaçtır. Çünkü 10 kuvvetli adam, bir evin muhafazasını ve tamiratını deruhte etse, haylaz bir çocuğun o haneye ateş vermeye çalışmasına karşı, o çocuğun velisine, belki padişahına müracaata, yalvarma mecbur olması gibi, müminlerin de böyle edepsiz ehli isyana karşı dayanmak için Cenab-ı Hakk'ın çok inayatına muhtaçtırlar. Elhasıl, eğer kader ve cüz-i ihtiyariden bahseden adam, ehli huzur ve kemali iman sahibi ise, kainatı ve nefsini Cenab-ı Hakk'a verir, onun tasarrufunda bilir, o vakit hakkı var, kaderden ve cüz-i ihtiyariden bahsetsin. Çünkü madem nefsini ve her şeyi Cenab-ı Hak'tan bilir, o vakit cüz-i ihtiyariye istinad ederek mesuliyeti deruhte eder. Seyyata merciyeti kabul edip Rabbini takdis eder. Daire-i ubudiyette kalıp teklif-i ilahiyeyi zimmetine alır. Hem kendinden sudur eden kemalat ve hasenat ile gururlanmamak için kadere bakar, fahr yerine şükreder. Başına gelen musibetlerde kaderi görür, sabreder. Eğer kader ve cüz-i ihtiyariden bahseden adam, ehli gaflet ise, o vakit kaderden ve cüz-i ihtiyariden bahse hakkı yoktur. Çünkü nefs emmaresi, gaflet veya dalalet saikasıyla kainatı esbaba verip, Allah'ın malını onlara taksim eder, kendini de kendine temlik eder. Fiilini kendine ve esbaba verir. Mesuliyeti ve kusuru kadere havale eder. O vakit nihayette Cenab-ı Hakk'a verilecek olan cüz-i ihtiyari ve en nihayette medar-ı nazar olacak olan
kader bahsi manasızdır. Yalnız bütün onların hikmetine zıt ve mesuliyetten kurtulmak için bir desise-i nefsiyedir.